Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq hø. Wervnv́r nv̀mlvt ni taq shvng mvgaga Yesu zunná mì mèpvng angí cv́ng shvngøt lòng luqaq màò mè Madale Mari svng vzv̀ng ang dvtv́nshìe. Wemè dìá mì nø Yesu nvng tiqdø vyv̀ng rì svng dvtáòe. Angmaq nvrø̀n nø ngø daqké Yesu nø cúnshì we Marií yv̀ng dá rà we kà svng angmaqí tá bǿà nìgø werì nø mvkv́m. Yadv́ng pv̀n mèpvng angmaq kèní vní pè nø vtv́ng rvwá svng dìke Yesu nø dvgá tiqmv̀rshv̀m shvnvpshì dvl angní lvngà svng tvrà rvmø dvtv́nshìe. Wekvt angní lvngà vtv́ngá mì nø dvgá rì svng dvtáò nìnø angní lvngà svng gø wedøni angmaq mvkv́m. Wemèpvng koqcv̄n 10 pè wa v́mpà v̄m nø nv́rrung dvgvp ang dvtv́nshìe. Iwe ang zun lungì mèpvng ang svng yv̀ng dá rà, ang svng yv̀ng dá rà rì kaq svng angmaq mvkv́m we nvng angmaq kv́mnøt mvvl nø nøtzvt rvt Yesuí angmaq svng ngv̀nòe. Angí angmaq svng namaq nø móng døngtv́ng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bǿnøng. Dèní gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.